On salminaama, yewtere nden ɗoo ko yewtere hawniinde, o debbo mo sutti ɗon ka ɓaawo bodo an ɗoo, ko debbo jombindirɗo e worɓe tato. Aduna on, ko ɓenta kon, aduna on ko hella lannugol woni, ko sufa ɗum ni. Kono en fensitay jooni. Mes frères et sœurs, nous sommes dans un monde cruel, un monde dont on ne sait pas comment il va finir, mais il risque de mal finir parce qu'aujourd'hui, les principes d'Allah sont presque foulés par certains humains sur terre. Comme cette dame que vous voyez, qui s'appelle Nelly, qui s'est mariée à trois hommes. Imaginez, trois hommes. Et j'ai vu ça sur Afrique Max, là, sur une chaîne YouTube que je suis régulièrement parce qu'il y a des histoires incroyables qui se passent là. J'écoutais cette dame, comment elle a expliqué comment elle s'est mariée avec les trois hommes et ils sont tous sous le même toit, dans la même maison. C'est incroyable. Incroyable, mais vrai. Nous sommes dans un monde extraordinaire, un monde qui fait peur. Nous, ce qu'on connaît, une femme, un homme. Ou un homme, deux, trois, quatre femmes en islam. N'est-ce pas? C'est officiel. C'est la loi d'Allah. Mais ça aussi, c'est si tu as les capacités. Et si aussi tu peux les prendre au même pied d'égalité. Voilà. Et la femme explique qu'elle est fière de dire qu'elle a, en tout cas, le championnat, c'est qu'elle a le record dans le monde. C'est-à-dire une femme, trois hommes. Et là, elle explique que son mari est décédé suite à un accident de circulation. Elle est restée avec le jeune frère de son mari dans la même maison. Et après, elle a expliqué à ce dernier qu'elle voudrait se remarier avec d'autres personnes, un autre homme. Et difficilement que le jeune frère de son mari a accepté parce qu'elle a eu deux enfants avec d'abord son défunt mari. Ce monsieur a accepté difficilement. Le deuxième est venu. Après, pan, c'est le troisième aussi qui vient. Ils sont tous dans la même maison. Mais la question que je me pose, selon moi, ma manière de comprendre les choses, c'est certainement parce que la femme est riche. Elle a quand même de l'argent. Elle a sa maison. Elle a ses voitures. Elle évolue dans l'immobilier. Et imaginez combien de fois elle fait du business jusqu'à Dubaï. Voilà. Et les jeunes qui sont venus se marier avec elle, rester sous le même toit, disent qu'ils sont des chômeurs. Est-ce que c'est pas à cause de ça, à cause du matériel? Parce que la femme, selon aussi l'histoire d'Afrique Max, où d'ailleurs la femme et tous ces hommes parlent, qu'il a donné à chaque homme une voiture. Et que dans la maison, il y a quatre chambres. Chacun est dans sa chambre, la femme aussi a sa chambre. Mais que tout se passe bien entre eux. Comme dit nos artistes guinéens qui ont chanté Tourou Tourou, hande ko Tourou le, là on sait, chacun dans son coin. C'est là on parle de Tourou Tourou. Mais comment? Non, c'est extraordinaire. C'est-à-dire, c'est difficile. Connaissant la jalousie des hommes. Imaginez, on dit que la femme est jalouse. Mais la jalousie de l'homme, c'est extraordinaire. C'est extraordinaire. La femme peut voir des choses, elle supporte. Mais l'homme ne peut pas. Mais eux, ils sont ensemble durant 3 ans. Ils sont ensemble, mais que tout va bien entre eux. Cruel, n'est-ce pas? En tout cas, ce qu'on appelle le monde Haki Jaman. C'est un monde très bizarre. Ouais. Haray, on jentike ɗo, on faami, faama ɓen. Haray o yi'i o sonnaajo ɗo, ko woni weltorde o mo jombindiri e worɓe tato. Jooni non ɓe fof maɓɓe ɓe nder suudu wooturu. Debbo o ko jombanooɗo. Kanko e moodi makko arano on, ɓe wonduno, o heɓa non ɓiɓɓe ɗiɗo. E gorko o waɗi accident, o maayi. O lutti e mum. Miñan gorko on Kanko o wonduno, kamɓe wonduno suudu wooturu. Finalement, miñan gorko on jombiti mo. O wontidi on ɗon. Ɓe woni ɗon haa o convaincu gorko on, o inni vraiment mo faala jombindirde e goɗɗo ko kadi. Kono kanko non ɓe seedataade. O yewti o haa o convaincu o, haa on jaɓi. E o addoyi kadi gorko goo. Jombindira e gorko goo. Wano no sutoroɗon ɓe ɗoo ni ka bodo. O wondi kadi on ɗon, o pooɗoyi kadi gooto o addi. Jooni ɓe woni worɓe tato, debbo gooto. Enen ko annduɗen, ko gorko gooto, rewɓe ɗiɗo maa tato maa nayo. Kono ari haa hannde, min mi nanaali e aduna on, sinaa tun ɓay haray aduna hewti nokku goo ko tawata jooni, yi'ay debbo e debbo no jombindira, gorko e gorko jombindira. Allahu akbar. Yimɓe jombindira e ñaariwoy, maa e bareeji, ɓe na kamɓe ko ɗum woni moodi maɓɓe, maa ɓeyngu maɓɓe. Au fait, mi anndaa ko aduna hombo wonɗen hannde. Sariyaaji no woote leyɗe no wona woniri wo, leydi kala e sariya mum. Awo debbo ɗo kadi haray kon ɗon de teddungal mum. Ɗum ɗo non, Allah dandu en sufa ɗum ɗo ka meɗen. En tori Allah, Allah dandu en, parce que ɗum ɗo wona Afrique de l'Ouest on fof, ko Afrique de l'Est on. Ella Ouganda en to. E kun chaîne on, Afrique Max, so on yehi e makkun ka YouTube, ko histoire ji ɗi bano Adama miijotaako tun no waawi wonde e hoore leydi yo ton. Yee. Haray non sufa ɗi piiji ɗo, ɗi toŋaaka, ɗi hirsa ka men. Teddungal mon. Ɓe fof maɓɓe ɓe suudu wooturu. Chambre ji nayi. Gorko kala no e nder chambre mum, debbo kan no ka chambre mum. Ɓe wadde ɗon tuuru tuuru. E aduna on hewti nokkugol, musiɓɓe. Mo soodani kadi ɓe worɓe fof otooje. Ko ɗum min nani, est-ce que wona sabu jawdi debbo on, ɓe worɓe jaɓi ɗum ɗon, ɓe wonda ɗon, e tawata ɓe waddi duuɓi 3 yo ɓe wondi, duuɓi 3. Nawlingi gorko, fof nani nawlingu gorko. Debbo no nawli, ɓe na debbo no nawli. On andi debbo, si yani, o maƴay ɗon, o waɗa dégâtji ɗon, lanni. Mais gorko, nawlingi gorko, ko woni kon e gorko. C'est extraordinaire. Se miijitike, en taway ko Allah wala non daali ko, wonande ma, gorko gooto no newnana ƴettugol haa nayo, e tawata sonnaaɓe wona e ɗon, haray ɓe muññondiri, problème alaa, gere alaa. Hay si tawii welataa hay gooto. Kono, ɗo no hejjee, wonaa meere. Wonaa meere few. Worɓe ɗiɗo, gorko gooto, ko troisième guerre. Ɗum ɗon no anndaa. En plus forte raison si ɓuri ɗon. Kono ɓee ɗon yiɓe ɗon, ɓe jooɗii, ɓe deƴƴi ɗon. Ɓayri o hari ko gaynuɓe janngude, ɓe alaa situation. Debbo on jooni ɓe jombindiri e maɓɓe, donc mo kala e maɓɓe no mari oto, mo wallitiiɓe fii programme ji maɓɓe, est-ce que na sabu jawdi ndin? Parce que debbo on déjà moodi makko ara non, o heɓa non ɗon ɗiɗo. Awa, haray ko ɗum humpitiɗen. E ɗum ɗo kadi, haray vraiment aduna on hewti nokkugol. Lanndi tun, ɗum ɗo ko gorko gooto gooto sufan ɗo wawata marsude. Seede nawlingu ko e debbo heƴata fayda. Lammaandi ko mi wonno foore, miɗen marno woɓɓe e ɓe min hoɗuno e mum. Har ko min paykoy, lammaandi non. Gorko on si wi golle ari, o hewtay tun o yalta o yaa. O hewtay tun ko tongata mo ko lootagol, o yalti o yehi. 18 heures, 19 heures, o arti o 22 heures. Ɓeyngu makko wole aronki. Debbo kawtal jo amen ngono ɗon, maninkaajo o inni mo hey kan. A faala moodi ma accu ɗum, parce que mi yi'i discussion on ɗuuɗi hakkunde mon. Ñande o arti ɗo o, o inni mo yaltude, an kadi ɓorno e innaɗa yaltude. Hay sa alaa programme. Innu mo ɗa yaltude. Ñande goo, oya ari tun, debbo on kañum kadi ɓorni haa labaa. Gorko on arti tun, o gayni changeade, ko yette barijo non ngoy. Falno ka wolde, kono tawi ma mi wola, fii on anndu. O ɓorni, o brayi wano wowir non, o wubbi tun debbo on kadi, immi hannde non ngoy ko ene woni yaade, o yaade honto? Wo kon ɗon yawde ton. Onon on golle ñalorma, arton, on wondata yan ka suudu. O non to jakatara, min o inni non, non. Jooni min mi alaa on jokkude, jooni yahe. Min kala nanngude laawol la yaade hirde. Wonto la yaade hirde. O non ton defu ɗum. Min kala yaade hirde. O ko min addu ma ɗo, ka ko an addi lan ɗo. Si mi tawaali ma ɗo a mooɓay, o ne mi mooɓa non. Kere naa nokku ko ittuɗaa lan. Gorko on wubbi, o yalti few, debbo on ine he. Attiɗo men arde o saabi on no wengi ɗo, ɗo nani. Gorko on yehi, yiltitini ko hakkunde Allah sa ya fuɗɗi waɗde menace ji. Debbo on e ndaaraali makko, o nangi laawol makko. A yahay wonne, a yahay wonne. Habo mi nodde mo maɓɓe mi wolna ɓe. Ko yawre ma nde mi ƴettata. Ko min addu ma ɗo. Ko e ordre o wonta. Gara on kun vari ɗon kun colo calan ni. Meɗen jooɗi sara to meɗen sudi men wala hannde film o. Film o hannde bande chef on ko ɗo woni maayde. Gara on ko wallahi ko yahano nden ñande. Nano ko pagay mo no wolande. Ko histoire vrai jo. Gara on ko yahano few, ko yiltino. Ɓe wonso wansanni ɗon kawte ɗen ari ɓisi hakkunde maɓɓe. Mais nde ñande o yahano few. Gila ɗum, situation on change. O haray, ko haɗo mon daraade, ko non ɗo no hawni ka. Allah fawo en jam. Habo mi nodde mo maɓɓe mi wolna ɓe. Ko yawre ma nde mi ƴettata. Ko min addu ma ɗo. Ko e ordre o wonta. Gara on kun vari ɗon kun colo calan ni. Meɗen jooɗi sara to meɗen sudi men wala hannde film o. Film o hannde bande chef on ko ɗo woni maayde. Gara on ko wallahi ko yahano nden ñande. Nano ko pagay mo no wolande. Ko histoire vrai jo. Gara on ko yahano few, ko yiltino. Ɓe wonso wansanni ɗon kawte ɗen ari ɓisi hakkunde maɓɓe. Mais nde ñande o yahano few. Gila ɗum, situation on change. O haray, ko haɗo mon daraade, ko non ɗo no hawni ka. Allah fawo en jam.